Pembelajaran tatap muka untuk siswa kelas 6 SD wan kelas 9 SMP ini sebagai persiapan untuk menghadapi ujian sekolah nang tinggal beberapa hari lagi. Pelaksanaan ujian sekolah tingkat SMP dimulai dari tanggal 29 Maret hingga 9 April 2021. Dinas Pendidikan Banjarmasin mengarahkan penjadwalan ujian nang harus sesuai dengan kalender pendidikan. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Pembelajaran tatap muka untuk siswa kelas 6 SD wan kelas 9 SMP ini sebagai persiapan untuk menghadapi ujian sekolah nang tinggal beberapa hari lagi. Pelaksanaan ujian sekolah tingkat SMP dimulai dari tanggal 29 Maret hingga 9 April 2021. Kabid SMP Dinas Pendidikan Banjarmasin Sahnan wayah ditakuni Prima TV di sela-sela mendampingi Komisi 4 DPRD Banjarmasin memantau sekolah nang melaksanakan PTM baisukan Kamis 25 Maret 2021 madahkan, segala sesuatu nang menyangkut ujian akhir diserahkan pada sekolah, termasuk soal ujian akan dibuat oleh sekolah masing-masing. Dinas Pendidikan Banjarmasin, ujar Sahnan, hanya mengarahkan penjadwalan ujian nang harus sesuai dengan kalender pendidikan. Karena segala sesuatu yang memang menyangkut ujian sekolah, kelulusan itu diserahkan ke sekolah, dan terkait soalnya juga masing-masing sekolah yang membuatnya. Oh, berarti Dinas Pendidikan hanya anunya aja kah, sistem pelaksanaannya? Betul, mengarahkan. Mengarahkan terkait dengan penjadwalan sesuai dengan kalender pendidikan. Karena ini yang turun tatap muka ini sebenarnya persiapan untuk melaksanakan ujian sekolah, sehingga mereka tidak canggung dan tidak ragu-ragu lagi, sehingga terbiasa di mana tempatnya, di mana, bagaimana posisinya, seperti itu. Kepala SMP 29 Banjarmasin Muhdar, S.Pd., M.Pd. menyatakan sudah siap melaksanakan ujian sekolah karena siswanya sudah dibekali materi wan kisi-kisi ujian, termasuk edukasi protokol kesehatan. Untuk menghadapi ujian yang insya Allah dilaksanakan tanggal 29 Maret ini, memang karena kita ini lebih banyak kita berikan materi, kemudian kisi-kisi. Tapi yang terpenting seperti yang disarankan oleh dinas tadi, bahwa yang terpenting itu adalah guru-guru ini menjelaskan tentang masalah kesehatan, yang paling penting itu dulu. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Jainal Hakim, S.T. menyatakan, semangat siswa mengikuti pembelajaran tatap muka sangat tinggi sehingga menjadi hal positif bagi siswa dalam rangka menghadapi ujian sekolah nanti. Apalagi sekolah, ujar politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini, sudah menerapkan protokol kesehatan nang ketat. Jainal Hakim berharap pelaksanaan mematuhi prokes ini akan terus berjalan. Sisi pelaksanaan protokol kesehatannya, kita melihat sudah berjalan cukup bagus sesuai dengan apa yang kita harapkan, dan ini kita berharap bahwa pelaksanaan seperti ini akan terus konsisten sampai ke nanti di akhir pelaksanaan. Pak, ujian nanti katanya soal-soal semuanya kan berasal dari sekolah. Nah, ini apa yang pian harapkan kalau sudah seperti itu? Ya, karena ini bahasanya sifatnya ujian sekolah dan tentunya masing-masing sekolah nanti akan berbeda untuk soal. Dan kita harapkan juga tentunya kepada guru-guru dan siswanya bisa memanfaatkan sisa waktu yang ada dan bisa memanfaatkan kegiatan PTM ini dengan baik. Dan kita berharap bahwa pelaksanaan ujian sekolah nanti untuk siswa kelas 9, seluruh siswa bisa, apa namanya, menjawab soal ujian dengan baik sesuai dengan apa yang mereka dapatkan ketika PTM dan sekolah daring.